Jadi Rasulullah mari mau pada nami asal pada maju panu menungoni asal itu kami harus kita mulai di hurian nami. Dua itu pujian tanian Panginoon. Asa ibang sa ternyata dupang tinala dapok na niluan kargumulima dia muna bunga. Batutu. Atong dia muna amanam ni muna suto. Dan tanya Panginoon itong atong ni pungonon. Nai kota maritin musik atau nuri atau nyaringan patari para rumah amang siali. Mau lihat ba? Mau lihat ba di suara ni aman nabi naroset tongani huje nabi. Kenon uben na huntak kami pihamu. Martongan ni alaman nabi kamang nabasak kinang nabuju. Ditikinong sabu. Dinong marujungolo na toras nabi. Ima opunik sedoli, lo opunik sebulu bangkau. Jana dabu tikina, dabu arinauli arina dengka dabu pasu-pasu sa dabu akka iya nakon nasida. Jadi di bagasan tikyo din ang hupatu pangami. Akamang raja inang sumibada. Ima somon ada sosot nina tuwe-tuwe. Asa martani yang marajay. Tomata na martuwa di bata. Asa kutik kina mangihutor. Di na marningot tami dinalaho pa sa ngapon na toras nami. Asa anggi marhititan yang muna. Dabot na hujalahami. Jumpa na hulihami. Jana di bagasan tikyo. Alas nga doha mo huidahami. Hami siya po na hasudo. Sadaro hanami. Iko patupon namin manyan. Somosomba niya adat somba ni namin atik pe so sa dia. Di hata namin suara namin asa takas maraji martanya butima. Ilma to di madidi pitu to di matubu manupa matuata mula jadi. Atong amang par musik namin. Sabi. Tunggal so kabe pangulan ni Horia. Susuni nang inanami siyan resort. Susuni nang ilongan sa ulami inanami mula para satu. Hidup natutua marmula do naringgan mamamula do nauli. Asa mula do naringgan no. Ito nga to ni mula ni sugunso. Batutu. Asa prestata sa darion. Asa matinangi tuhat ka di bata. Asa dupang na dinalahan dapat na niluluan. Asa mulai nauli, mulai naringgan. Mulai pasu-pasu si dalon ni Buna Sultan. Ngayon pasahatan ni tuhat ka. Ito nga to ni prestata sa darion. Baga mga godang mula-mula. Nuwabe ko amang godang mula-mula. Hidup na tua-tua, tinapul ma si tulan, tirahut ma dan sama. Mama semua tuduhan, tulot ka sa daryon. Tidak muka dot na di saat produko. Di pasu-pasu mo ita sa luna, asa saya so ada marah. Bama godak sobay. Gabi-gabi. majalah oras asa sukop tutu ya kaulota saderon
Asli lihat perhorasan, lihat panggabian, itu pak cuaca bagasan tiga. Amang godang dia. Jadi Sonilo mah oh, ada orang sopan itu hamil orang nasi. Si tutu itu hasa tadi. Atau juga dong si dulu muna tutongan ini tumatong mau nate. mau lihat mari Tuhan, mau lihat ini hamuna bulan Huriahan. Jalan lausir nahu persitahan yang kama. Mau lihat dari Tuhan di oleh kami panggilan kami, nungan dibuhay hamu ulota. Saya yang matang mamuhay na uli mamuhay na degna. Mardalan tuhok ulota di bagasan sa Diyo. Marhiti tanyang mulai dabok matong nahujalahin kami, dabok nahuyorihan. Atong di bagasan partikyan ng nakama, ang kailang nabasa. Roma kami magdabotok kamu na. So modala namin masok magdabotok kamu. Marhiti di haroro namin, di tanghot di bataman ng kanyang muna. Sahak kami sa luhut na muna na sito. Alay ang kamang nabasa ng inang nabunju. Tugsong ni bidi haroro namin no. Walau tupihoran tangan masok ba sa puluh jari-jari sa puluh jari sudah tujuh. Ino be adalah guru namin asmaro ham macalo haroro namin butima. Jadi langsung ni kami hamang pati namin. Haroro namin mandabot to. Amang perhalado inang nang sumuni inang para risaku. Sa luhut na nasyak to ngani hurian. Patu badamang marihami marhiti suaram nalapok ibu lima.
tua nama dok merbau tanduk merbau holi gudang si butong otik donang si bermetodi tuk songoni pi otik susedia nabui tarpasah tami martang yang marazai martang yang mahunok pinan tomat tanah martu di bata sah pasu di bata terbana atau titik pina negro asa dohonon nabi matong songon diluk ni na tua asa bagut nomor hantu dulu yang do nomor robiat horas samu saluk na nama calo hipas saribu na sudah nama ne putima Kape majalah oras tada dua mu anak diraja popun na pati. Ada suka begitu manotor di nama muhai musik. Pinutun daka akarurus elebel. Bunga sakat kami manotor. Mari hidur tangan nami ima rimit tetuara masih itu. Alani amang hasutur nami. Silo nami tu amuna sona hata semua namunang sona jawab na tua asabi nangan tapahamay tubo kahani tara bunga nay parmiyawan ni pidong asusoy tuari namang ito tutu asi marohan itu hartan supang manitiralan dapot ni luan sino na pinan gabi na ni luan bakari namang ito oras mamu nasa tuto na ditano pasirahani malumpak matuatan di bata di batu tua numahamu akan tinggal di bawah na pasoki batu tu kami majalah oras alani amang par musik nami pinawa jiyo pinatu pangatan baca mengma godang siti tuai jalan padu rumah tu godang hata-hatan jadi na marunong saya naik buat nami mamang ulun nami asa senjur mula mulin na senjur mula tompak makite mula dauli mula na dekat makite sopa nami kamata na martune bata na menjadi hundurong pendatik ko na menjadi hau pendakincang na tumawa sa limbu na rumah pincari-cari na bahibul pusu-pusu na bahembang hati-hati amang pati nami pasirang pati nami godang mula-mula dapat terdamang na tu godang sombay asal lihat penghabian dan perhorasan bagi sanganan yang akan mataraja ng sanganan yang akan atas daripada batu pada aku mati kami godang sahanan aku terdam mah tu godang dia
nami. Takas no ido sida de tua. Ya memang. Kami no son ritika di mga dobi ula suku kemulo jo amang. Tapak kipat kero na pola belukup dia rumah takas sida. Gabi. Lah di som mamang. Kita ni napa di napa do baru di alaman nomor tuon. Di joro di sebagai tua. Siro nami tuamu bona siton nami. Asa dia berat lana dia mau na dia mahatana di beredok na takas mau tu perbuatan ni. Mau lihat tiba di hamu dengan tubuh nami. Aka matai nata suribada di bagai seperti kio kami bona hasuku. Di bawah lasni rohanami lasni rohata di bagai seperti kio nak kawang nabasakai nang suribada. Di daun patu bahon ada sosok nina tuai opunik sendoli do opunik sokuru lubanggau. Jada dapat tikina dapat nauri nalehet marfiti asir olong di ruang itu hatta. Asa mardana doh tingkat ulotom dan di bagai sesadaran ulos sosok presida. Jala bagiran nami Tuhan dengan tubuh nami. Asa martangi yang raja itu amat tanah martu di bata. Di nalar magula hope hita sa tong di jongjongi di dongani di bata. Atong di bagai satikyo Allah batu bahami songon uning-uningan. Songon dalam di sopan nami. Asa sangat pahunyak bidah kami rohnya kami manop pahamuna. Alewati sesedia biaka amang nabasakan yang suri pada. Las marohani badamu las rohani tot di mona. Atau songon di badok rohanani. Kami masalah rasa satu kemulo jo ngawan di roh kami dengan tubuh iduli nabi. Jadi mulati mandi mantari batang ngotangnya aja lebih pami. Tapi sepel perkata inon. Mulati mak di hula sedarion di pasar putih naton. Ada di Benuaing. Nunga di pengasap pamu masih pas mengapa kita namar hamarangi. Ada ni nunga tubuh. Lo semua di hami tikyo senari mangido godang tu permusita. Amang permusik nami. Baik maju amang godang muda. Do godang soba, do godang liat. Do kodang siuk sekalian mau sudah masatai matu buang perusin nawi. Kita masih siu-siukan atau ngakawang nabasay ng suribada di baga seperti kinon pabualas ni Romahan mata bentuk kamu Ya, hari ini na dua-dua ada pudak dan sudah pundut yang bisa dia dan sudah ada do uhumna atik pe sifat bangsa susadia Romahan mata bentuk kamu na asa di sor hami marsobat mata dewata margiti ho kamu utima dia kami mata di naneng rohami mata bentuk dong atubuna di dok rohanami amang pendinami batu badamang bajuri hami suaram nalapoki nabi
babun namar halto duluk yang bunawar kuliah horas mahamu selalu namar jaro nasi segi dipas mahami sikap ni namang alih putima Ima tutu mun hasuton. Mau lihat ma dia matta di bata. Di baturu de bataro dia mau bisu. Lo horong nasi tuatai. Di baturu di bataro dia mau tiru di patarian. Mangiru kami tempat tadi batala. Tempat tadi bata. Lam tunggal ini ma akan dilambuna. Mau lihat ma dia terabasai. Nunggu di pasat tamu. Ringgis di suara tuhami hahangim nadong di sunnoaing. Alani mangiru mahal tempat tadi bata di pasu di bata mahamu saluna di bawah hasutor di napas hatur sinamoton na pinasa munon atong rohon naim maso itu tua asa bakul lemar hatu mana tu di robian horas mamu napas hatur hipas mahmi na majalo sino poti ma kuna sutor ini matudu Daga selario di ulota ima dina pasangap pun na dua-dua akan kinami tu na dua-duai o pulik sodoli dohon o pulik sobor ay patin ni batangan dokon di batu paling mahoni iko pasangapamu naturas mo sama dua ho Iron lang na pinakini muna niya sumuto. Jadi angite, dengan mo sa pararatan, doon kami malas reoha. Ima di nama karason, pesta, sangsaw ni na jual-juai, Otto Nixon, ima ng pagtulong dingi. Takas, sumunod ko tuhani, hamuna marhamaranggi tundus doro hamuna kita dulu hamulo di ulau tasirario ala nilo doro hamuna ulo bui di patipu hamuna tuai ima opurik sordodi tu opusik soboru gawe madulu dulu na tipu asal aku ngotong di hamu di pas-pasu tuhan ma matadda ma aka panggawiat parorasan di hamu melapis ma kapas-pasu di batan yang musalu na mona na sunuto. Kami te jadongamu sabaralatan matanyang matok itu bata. Asal lam tudeng karena jada lam tudus na rohamuna ai dus na rohairo ro pasu-pasu. Jadi akan gitu ni. Ino na dua-dua dong-dongin na ibadi uluan mas manata tetap tahan. Ya Musa luhuna, orang dia sungguh. Di pas-pasu Tuhan mah, tapang mana di duluan, jupang na tinalahan. Jadi amang permusik namin. Arsok kami riting, terus sa pagkalatan ni Asunto Puro. Dino na tua-tua, asabahan ma, godang. Mula-mula, las paduma, godang sopa. Asatarina to las rohanami. Di dulu ni Borania Suhuto. Bantamang ma godang salay. Asamar sahala. Kuna ni Suhuton lumumi ma nang diami nasa para dia tangok. Baga te batang ma nawat. Ala rezeki takar dengan duli. Kalau satu tahun nanti ada nabi kalau putas dari dulu tubuh, kota kasur itu nama masih siukan, itu nama marang-marangi. Nunga tung takas di badari dadama kolong ni rohong itu kami. Jada takas di bawah di bagas sa tanyang nanonul. Atong di bagas sa partikeno, sah matong itu kami guna nasuhuda. Atong di lok rohanani, Roma kami mandabotok kamuna, bagualas ni rohanani. Alay, akamang akinang suribada. Tung songoni piharolo nami.
tumpe holan martangan marsok bangara doko kamu las maroma ibadah las maromani nang perkontium 10 jari-jari bahasa 10 saya sima judi Roma kami mata botok kamu atau amang pandina gondang sobat gondang liat asal hulia di kami raja para datang las somonima moru para datang budima.
mah yang tuamu bukan dia diudon mata tasbih dari kami justru kamu nak dan kami merasa dikuasai tuamu bukan dia diudon tak kasih lagi pahamu marbunga-bunga tangan nabi sian justru kamu di batu pahamu tak ingat tolak gugumuna dan takas dong kamu dari utang karena ini terjadi yang menjadi mati matanya yang bahangga utang sama dewasa asal dicabai dia kamu pas-pasuna iman di atas demam di tangan untuk timamalimu asal mata-mata lasnya wata dimumi malasnya wamuna bona dia suuton jadi akan bidoni bolong mangiuton karena nanti luka dia punta sejuru-juru dulu nunggu dipati-dulu kamu be lasnya wamuna marah lupa kami dongamuna sampara leata kami siap dongamuna sampara leata ikut bisa biar nami loh kamu yang di ulat tersedarion adorisman nadoas duduk di Purba Jua diamu purnanya semudo di tempat Tuhan sama toris mahamu dalam orang dalam takas di nomor Tuhan oh bagaimana asa bilang ada shopping mai dibokap di Purba Jua sanggar waktu ngapoi luang masa dua dia murahnya semudo Purba dalam magolang terbaju makan nomor dua sino apa namuna jadi doa akan diuda koras-koras mahamu dan tinggal di huda tak semua akan ada pengarator asal sama solo sama dua jam kau dirotang di huda liling mata kamu mengulu saat penggalian jalan takas di rumah Tuhan jadi nanti permusim kami Gabi. ya seruan kami masuk kami di ulas stadion asal baik damang mah godang 5 godang hasadam asal saat nauli saat narenggan tuhami terluka nasa para data kata mah Mauliate ma nang dihita sa luhukna Lumobi ma dihamuna geleng nami si manulang Bison Rodo kami Hula-hulam si mamora dohok maulay Ima dinarohamu Tubagas nami laho manggokok kami Akamang boru na boru Moro betul sonon dibarek kamu haroro nami mohaba enom alani godang ni ulaudo akka di hutak kami sedina hudoko kami di sini moro betul sonon di perjonjung nami abada di kion lasmaro hamuna lasmaro hanito di muna babutira loro nami ang kamang boru Gabi tulang sedina diterima amang boru di haroro nami abada di kion asa tutakas kuboto kami didok na tua-tua asa takas mau uju purba takasanu uju akora luga tung takas sami hula-hulam marga si mamora dohok maulay na manukun tumakasama amang boro nami simanulang marbobuwa Pembertugo kuduk jojo nami yang katulang na bersama ng kanatulang nami lumatung takas di harahok kamu soalnya dibecakon nami marmuhabahin ang bangko jadi tersingok disungkun di tulang ia dipartikin nong sangku takas songon nabi nato ni rajai di nong meruju iman atau rasnami opu
Nixon simarulang dohot na borumuna opu Nixon borulu panggaw. Alay di partikian niya katulang nabasa. Mana di kun naruddo damangi dohot day mangi. Alay berhiti tangyang muna. Dabo na jinalahan niya kaya nakuna. Jumpa na niluluan ni Aka Boruna. Jalalas di baga sa sanaryong na. Marniya tanya katulang nabasa. Di nalaho pasang apong naturas nari Iro diulot tadi baga sa sanaryo. Di nang hupatu mahami hupay kami na tuwa nami na borununay. Laimunay. Marduluk-duluk na tumbo. Jalalas di baga sa sanaryong ma. Patupon nami. Adat sa rumah tua ni nasida na dua. Tuna humaliang na songoni ma tuhamu ng raja ni hula-hula nami. Digo kun nami dohok di zung nami katulang nabasa. Asa takas do rajay. Martangiang tuamata na mertu di bata. Tutik na nagro, tutik na manghipo. Pinita ni uloto. Marhiti na kupasang apami na tulas nami. Asalan taban yan hahibasok di pamatang ng departatiyo. Taban ang akka Tarpinoparang dihami akka geleng muna losong ni manang si jamon ni tangan di naman ukut berajai ima hatana ima buana hutima Didok na dua-dua asa takasma uju huruba takasama uju akora di naung takas sami tulangmu manukun nunga tu takas amuna saluhuk na paparan yang mangguru nami na marbuar iya bawa na tutu iya harwana ima di naung dosro hamuna di tau naung salku di naung sumolo di alak hatta amang borong nami dohok na borong nami siat tonga muna lumobi ma siat jolo muna dosro hamuna yak kana mardogat turu nama marangi lumobi ma di pinot parni amang borong nami jaranu kata kasih bawah kamu di baik kamu matutu amang boru nami dohon na boru nami tuinganan na jagat tuinganan na hop asiba tutu rohani amat tare bata di dosile rohamu nai nunga tuntak kasuwerek kami nunga toho kamu na sama ni na dua asa toho matutu kamu na parbu ni basta na somar lopota na ingo dihata jadalang lupa dito asam dia di budian ni amang boru nami dohon na boru nami dihamuna na tinggal honna asa daruri hamu yakka dalan ni pasu-pasu berhide tanging nami atau mang baru ayo tanging tua materi mata asang dia di budian ni amang baru nami oh na baru nami dina so harus ikut dope di pilot pari amang baru nami imari nama jalo panggabeani anggia matutu di budian ni ulau tanah ganon asa tubuhan anak mana so tubuhan anak tua baru naso tua baru dia ka anak magurang asari pajare dia on amat tare pertama rokak nagabe rokak anak horas rokak saur na tua dia kana karejo moro tu ngadong pinopar yang borong nami dia ka karejo ngadong dia ka pemerintah BP di wira swasta di tabay amat tare pertama pangkat tunasida dia kana magalu di karejo di padari dia on amat tare pertama tutu dalam nikarejo tu nasira popartu akka pangidohanna yakka nama sekolah di berbusiki amat tari batama asa jolma dabisuki jolma namaloi asa martaba-taba nasmi rohamuna tuakkari na mengotom lumawi ma yakka anak namemme na pinalu mehoni tuhatta tuhamuna ipun magorami tuakkari na mengibiton diona tua-tua asa magodang-magodang simuni o pusok pura-pura tuakkari na lumawi ma dihamuna si dua-dua yang bangunan yang toto kami mangiro to matare mata asang gia dili ana matare mata di hamu hai pason lumobi magajang nyumbur asa arau tetong langa jari-jari pinopar ni amang boru nami dua kali menguton atong asa saha tangyang nami amang boru akan nama boru paido nami matu matare mata asa solo te bidolok mahamu nama si jujuan asa saha ta mahamu bidolok saha ta nang tujuan asa jupang ma nazina lahamuna darida nang naliluluamuna molo dia kamangulahona dinggani posro hanami tutakasamuna masih suku-sukunan molo tumarong dia kana hudang dobi dia kana maramangi namari boto namar domatu lumobi ma dia kana hula-hula takasamuna masih jetuan atau dono nami ma asa
Dohonon nami ma songo ni si tua asa bisadana mu songo dayo naik ulang berdua songo pola songo lima hasa ni panggilan nami jamak dalam kodima akan baru jelas ni rohanami Gabi magabi. lima di nalaho mendapat baru nami siapa buat kami lo urus nahapan urus nagajang urus sidor ragu urus pakai asang dia di budian ni ulang ni amang baru namyon daruri nasida di pasu-pasu nasihat debata alani roh kami roh mana putar nasihat baik mamusi lahu batusi ulas panggabi asang giat di pudian ni ulan ni perkelengon namyon daruri na sila di pasu-pasu na siya di bata alani bahay mamusik na hopar si ang kamu ima ulos sidor rebu ulos nahapan ulos nagajang layak kaito ilo pinaboy tarmatu tahami tok kama bolit janatois pakeo tok kare jani bo alai martangiang mahamutu amat tarimata asang giat tuari na mangihut lam litabay amat tarimata di hami hula-hula muna diurniak kapasariat asaboy yakka na marulor boy udenggan Jelemoy humapal pasatong nami tuhamuna sa duhuk na perketengon nami atau husaw sorry hamima sama panipulini tangyang nami asabitang na rumiris tuupun na sumarop di dulu di pulbetua dihamuna sa duhuk na perketengon nami lumobi ma yak kasuduk na posaw marhite ulo munaon tuak ka ari na mangihut asa situon anak mahmuriris boru torok jadi tak kasme dengan musuh matua matutu matutu huba dua hari ma asa
Horbasi tikotadu, sisapang na wadu. Perbutuhan mga lili, permata mga duwadu. Di balia di mana berjapak, di huta margalu-galu. Di saluhukna, hata tangiang, hata pangidoan, hata pasunau, hupaido tua mattaribata. Asiba rohani mattaribata. Di pudian ni ulo muno, tutak kasmai apo muna, galup marto ngalijaru. Matutu asa hugo gihanima. So asa dirok na tua asa hot sama sibat dalihan. Asa saat di solu, saat matu bakteang. Nunga hupa saat tabibe, ulos gabe, tuhamuna sa luhukna, pagparan niya mang borunami, dohok na borunami. At tao di punya ni ulat tao, tuhamuna sa luhukna hasuhuton, leleng mahamu ngolu, saat tupang gabian, tumakasama saat tupang horasan. Matutu. Tarsingo tulus ng pinasahat mo na mangulo si pamatang may dihanda ke bileng mo. Alay mangulo si dinami tangyang mi makatulang nabasa. Jadi baga sa partikyo, di sialalas ni rohanami ang katulang. Diro rohanami romahami mendapat tukang muna. Alay tulang nabasa, diro na tuwa-tuwa. Dan sudah turun yang gusto sa kapatida. Dan sudah ada nada uhum nampe si patupang na susadia. Diro rohanami sangat dalam nami marsobat tuhamu marhikitan yang muna tamatan na martua di bata Roma hami tulang mandabutok kamuna asa husong kahami hamu saluhuk na tulang nami si mamorang maulay nang akan na tulang nami magarani makana tulang Maulay de, raja niya ang buru. jadi na songoni ba di hama mangpendinami Gabi, gabi. at umanamang di hami seorang anak pagkutima Gabi, gabi. tulang nawasa akan tulang nami di baga seperti kena untuk songon ipe dalam ni haroro nami sangat doha muhi dahami
alay akatulang nabasa tung songoni bedi hararo nami marbuhabaheno mahmu las marohani pamatang las manang rohani pertudion asa dabok matutulang songon nidok nina tua-tua asa merbau taduk merbau huni-huni udang si butong-butong otik dan sipil putodi songoni be dari nai marsok betul bumuna pos marohamuna katulang marhiti yang munai yakka ulan namar harwana sagak duhamu wilahani atong bahunan nami masong nidok nina tua-tua asa bagok namar halto dolok yang bu namar hobian horas mahamu saluh nakatulang nami natulang nami nama jalo tugas dan nama dihami gelung mga sikap na mga labutima Matutua amang baru nama sana baru na lagu ito na lain na lagu ito na basa kubek kami do dilas ni rohamuna imani nalaho magjalo harorona Morsok kami akahula-hulam maruluboro badan nami maruluboro nanto dinami ala huberek kami hamu bisa dari rohamuna ima peparni amang baru nami asa sini tak hotor-hotor mardegan emeng-emeng di nama terhami lawan dapto kamu lagi leng nami rohamu tak kaswe kami riba lawan dapto kami uhud mardomah kebe akamang baru totong mahami martayang tua matari bata asang giat disikka ni nabi nasahat mulau tuha bisa luhukna hula-hulan asa bagok nama hatto ia gata dirobean asa horas basa luhukna hamuna papare ni ang baru nami nama ngaleam tuhibas nama hami sa luhukna hula-hula muna nama jalo gabutina raja ni amang baru iya betul lah jalo ramang mak Ilo, jadi di hamuna permusim nami Jadi kau kebe. di nang sikop kami masih barohan masih uru-uruban dohot yakka adat nau parhuma to pahami lunga tunglas rohanami dohot pargilemon nami alai asa sahak kalian nami didok na tua-tua asa tinawahet tio dinat tupanuhatan bal masih tio-tio nas padoma tuhasatan Gabitulah. Kau kami lumai. Dong di haroronanyon. Di jojo mula. Di jojo muna. Di haroronami. Kami takas lumai. Anukud di bagasa tikyo. So nilo tua. Sade sigay na sinade tusopo. Mari sa amin lumai. Di roto sa daryon. Asa takas makamang baru pawamu asa bagian nami di ulau sadarion pawang baru ma siani Isukun horas masuk ke raja dolok si merjarujung di bari-bari tau tulang takas tulang manukun takas amahani anak komo marbuah-buah ia dipertikin nong salpu aka tulang nabasa dinong jumulo donatoras nami ima laimuna Opunikson si manulang losong ni manang ibu dona inang nami opunikson buru lupang gaul. Alay ima horo partikian katulang nabasa mana di kungaru dukupe di partikian ni magulang do akka nanek-nek marhiti tangyang muna jelalaus mati kinalehit katulang nabasa dinamarningotan di batik palimahon dinapasangat natoras ima di bagasa sadaryo dinapati pohon natoras nami di nahube kami berdolok-dolok na dipo di baluanan ni hauna markota marua maktumata matcay bagas tibol mamo bardakkan na tung matcay ribut kusiyan mamo baratin na tung matcay ribut ng tuhatiran jala marjunjung ma tu bijak jala langsung bagas seperti kena makatulang digo kuduh juju nami nang takas di haroho kamuna asa martangi yang rajai romat tanah marturi bata di budian nih na toras nami ini bersiko rupa sangat pani asa martabra dihami akal hasenau asa tabba dihami nang aka perpinoparo asa dapuk na hujala dihami jumpa na di orang nami ketik kinamang huton moro tu anong dihami katulang akapasahidong
asa marhuti tang yang bintu hebas laha bisa luhukna diakka nabi narsip tani rohalani bisa luhuk kulbit ni permulut nami tuntak kas dulu tulang iba di bagasa partikenong asa tunggongos buat tulang di bagasa tang yang nami ulu hami luhukna akka geleng muna tina manuku perajai ima hatana ima Di bagasa tikyo nakamang boru. itulah Dinaw pinay kamu mardolo-dolo na tipo imalay nami do iboto nami ima na marguar o pudikto di kapeto kanatong diano yak kanang nulamu direk kamu mardolo na tipo direk kamu to panuanan ihaw na margota di bagasa tikyon 2 hari nanang ro margota matong sejarah di tanganmu iya batudu mahar pramatong diamu haga dio iya batudu mahar pardo dia sangapong iya asal rukun natong nang do bulu sito boru nang di hamu sa lutna atong akamang boru ya itulah di haramyon so nilo ni tua asal bita nang iris o puna sumoro di pudian ni arang boru nami do boto nami o pudison ni tuhu matong dihamu anak iris boru toro takas matong itu amuna saat tina saur matua iya batudu semorang-morang anok petong wow kami yana kam kerajaan baru ya itulah jadi raja nami tarlungubi di hamuna bere nami suang nang di hamuna bona seluton dua kasa tiket itu rak rinting mahami do tilang muna lubang gaul